Rohingyare smart card loiyóre SIM dibo sorkari torofottún, híin loiyóre nogode de bikash kúla zaibo né? Tóile uggwá báiye sual goijjé de híyan óilde, what will happen for local people Ukiya to Teknaf area? Hérimma diyan sual. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Acá gorí hár uggwá bái bóin onora bála asó buli óre. Tó aziya hás gorí óre añí iyanor age hoto video banailam, banailam de iyanor mazé ziín niki sorkari torofottún Ukiya te Teknaf dóri ziín Rohingya ókkole SIM bebohár gorér, SIM inore sorkari torofottún bondo gorí diya zaibo, ar Rohingya ókkolore notun gorí SIM ókkol diya zaibo. En hoiyé de ekkán video iyanot mazé añí cúndor cúndor fañssán sualor juab onorare dibálla buli kucíc goijjílam. Tóile video iyan zará saiyó, tará tó saiyó, tará yó video iyan saiba laf óibo. Ar zará yar agor video iyan no só, tará yó video iyan saile onora kissú buzíyo fariba, cíkiyo fariba. Tóile hás gorí óre añí video iyanor mazé ei diyan juab di no zai, ze diyan juab añáre báiyain ókkole comment gorí zanibálla buli kucíc goijjí. Tóile uggwá báiye sual goijjé de híyan óilde, what will happen for local people Ukiya to Teknaf area? Tóile uggwá báiye zainto saiyé de híyan, tóile iyan óilde ziín niki Ukiya te Teknaf dóri estániyo manúic asé, tarár SIM or hálot ki óibo, tarár ki bebosta óibo iyan. Tóile arekkán sual óilde horimma hoilé, ziín niki añáráre Rohingyare smart card loiyóre SIM dibo sorkari torofottún, híin loiyóre nogode de bikash kúla zaibo né? Hérimma diyan sual bái ókkole goijjé, añí yar age ekkán video banai de, video iyanor mazé. Tóile aziya beci cúndor gorí óre onorare hé diyan sualor juab dibálla buli kucíc gorí. Tóile añára ei foila sátot mane uggwá báiye ziyan sual goijjé iyan óilde, what will happen for local people Ukiya to Teknaf area? Tóile iyanor sualor juab báiye fusár goittó saiyé de, ziín niki estániyo manúic asé, tarár ki bebosta óibo? Tóile iyan zodi hoitó sá de tákile hás gorí óre yar agor video r mazé onorare buzáibálla buli kucíc goijjílam. Tóile hér bútore Ukiya te Teknaf dóri óre SIM fai giyé de, SIM óilde 6 lak óite 7 lak foijjonto, 6 lak óite 7 lakor bútore 2.5 lak foijjonto Bangladeshi manúicor SIM foijjé. Tóile hé hísafe Rohingyare na Bangladeshi sorkare SIM ókkol dibálla buli kucíc goríbo, ar ziín Bangladeshi manúic asé, tarár ki obosta óibo, hoitó sá de tákile hás gorí óre ziín niki Robi Corporator, ziín SIM or officer ókkol asé, ziín niki Shahed Alom hoiyóre uggwá Dhakat mar officer asé, Robi officer. Tóile híbaye ekkán hotá hoiyé de, keén hoitó sailé, ziín añára SIM ókkol niyalai, niyalai de híin ammar añárattú uggwá fosur foriman uggwá bet kaçe. Tóile ehón añárar SIM ín zodi bondo gorí de tákile, añárattú notun gorí zodi abar SIM ín niyala fore de tákile, añárattú beci ekkán gunari óibo, añárattú abar notun gorí bet diya foribo. Toi sorkarore añára yián onurodh goijjum, notun gorí SIM ore niyalaibálla kucíc no gorí óre, ziín ehón SIM ókkol supply óiye, ziín SIM beza kina óiye, híinore notun gorí registration zodi gorá de tákile, añárálla ekkán gorí óre bála óibo. Tóile hé hísabe buzá za de, Ukiya Teknafor ziín Bangladeshi manúic asé, hítaralla hás gorí óre e hotágan beci zorurot óiye. Tóile hé hísabe hoiyé de hé mozin, ziín niki Bangladeshi manúic asé, hítarare tó hono sorkare SIM dibo buli hoiyóre hono hóborot mazé no hoó. No hoó de tákile tarálla cúzuk óibo de yián hás gorí óre buzá za de. Ziín SIM ókkol block gorí dibo, híinore abar notun gorí zaiyóre registration zodi goró de tákile tará SIM iyanore bebohár gorí faribo. Tóile aziyar sualor juab óilde yián. Zibá báiye proshno goijjé, estániyo manúicor ki hálot óibo hé, tóile híbar sual óibo de yián. Tóile notun gorí zodi registration zodi SIM iyanore gorá de tákile, tóile abar notun gorí óre sorkaror under gorí yián abar bebohár goríbar ekkán zukti aibo. Zibá niki Robir officer Shahed Alom hoiyé hé mozin. Tóile aziyar tuáñr juab óibo de yián. Tóile hé hísabe areggwá báiye proshno goijjé de yián óilde, ziín Rohingyare SIM dibo, smart card loiyóre, híin loiyóre nogode de bikash kúla zaibo né? Tóile híyanore zodi añára ekkán gorí buzáibálla kucíc gorí de tákile, onora buzí zaiba goi, híyanolla buli óre onora buzíbálla buli óre kucíc goró, añí ki hoitó sair de yián. Tóile ehón hás gorí óre añára bout Rohingya ókkole SIM or mazé bikash edde nogod kúli óre bebohár gorí. Bebohár gorí de hérimma hono uggwá Rohingyar átot mare zodi sorkare zodi SIM ín fadde tákile nogod edde bikash, tóile manúic íbare tui Rohingya hísabe nogod edde bikash keéngori kúilla sai hoiyóre manúic íbare oforadi banaiyóre, yián añárálla oforadi óiye de yiánolla buli óre añáráre kissú fain ókkol mare. Tóile hé hísabe yián buzá za de, añára Rohingyalla buli óre nogod edde bikash kúla yián black. Tóile hé hísabe añárattún zodi nogod edde bikash kúla fore de hoitó sá de tákile añárattún Bangladeshi ekkán ID card loiyóre za fore ehón. Tóile hé hísabe añárar ziín sorkari torofottún SIM dibo, híin tó hono Bangladeshi ID card loiyóre registration goráiyóre no dibo. Tóile híin dibo de smart card loiyóre registration goráiyóre. Tóile hé hísabe añárattún zodi nogod edde bikash kúla fore de tákile hoçé za foribo? Rohingya hísabe añáráre sorkare Rohingya hísabe SIM diye hísabe data card híyan loiyóre, smart card híyan loiyóre sorkaror hañse za foribó. Tóile ehón sorkaror hañse zodi za foredde tákile sorkare híyan ki añárar kúli dibo ar náki no dibo? Kiyá onora agoide zano de Rohingya hísabe añárattún nogote de bikash kúla híyan black. Añárattún zodi nogote de bikash kúla forer hoile añárar ziín niki smart card loiyóre registration goijjá SIM hín loiyóre añára Bangladeshi center or mazé zaile añárar kúli no dibo. Kúli no dibo hísabe añárattún za foribó hoçé, ziyán añárar smart card loiyóre ze care ottún añárare SIM híyan diye añárattún hé care híyanor mazé za foribó, híyan óilde Rohingya care. Tóile Rohingya care or mazé zaile Rohingya lade bikash edde nogot kúla black hísabe ki tuáñre kúli dibo ar náki no dibo, one hoiyé de hotá híyanottún buziyóre lo. Acá gorí onorare aziya ei video yián mazé diyan sualor juab cúndor goríyore di faijjí buliyore. Toh onorattún zodi aró kissú sual asé zodi táke de tákile comment box or mazé zanaiba. Añí onorare sual inor juab dibálla buli kucíc gorí. Aziyar video bóle eddur. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.